Ikan, ikan lep. Sakaruak mungkin, oh. Sehat ni? Kau ya? Langsung buka deh. Adik tarang lah, dek. Tu dek pai kalua langsung. Jan dalam rumah, dalam rumah. Hah? Tunggu lu, tunggu lu, tunggu lu. Barapi? Samo, ah. Samo, ah. Lah, abih.